Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang dohot dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota para di hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di minggu patuluhod dung Trinitatis, ima di tanggal 6 Juli 2025. Hata ni Tuhata natar surat di Galatia 6 ayat 10 sada rodi ayat 10 alu, dohot topik minggu gabe tino panai baru menjadi ciptaan baru. Hujaha marihita sonoma didok hatani Tuhata. Tadahamuma balgani surat ni tangaku. Sudi nariko roha dihasangapon ni pardagingon, manosak-nosak kamu pasunaton. Asal unang taunon na pangalilion siala silang ni Kristus. Ay garina sida jahudihian dang diraduti patihi. Alai naeng dohamu tarsunat di rohana sida. Asa dipuji na sida dirina marhitesian daging muna. Alai dau masian au na memuji diri anggo sosiala silang ni Tuhata Jesus Kristus. Marhiti-hiti ibana do tersilang portibion diau jala aupe tersilang do maradopon portibion. Ai manangsian hajahudion dohot dongan manangsian hasipelebiguon dang mahuai ikon natinopa na ibaru do jala dame ma dohot asini roha tu saluhut na mamarangehon ruhut sisongoni nang tu Israel ni debata dukon ni unang mapola disusai agia isiau ai hupa buat-buat do akatada ni bugang ni Jesus di dagiku. Didongani asini rohani Tuhata Jesus Kristus mato dimuna alia kadongan. Amen. Ima hatani Tuhata. Hama kadongan didok topik ni mingguta gabi tinopa na baru menjadi ciptaan baru. Na dipasikop do topik ni minggui sian ayat 15. Jadi selengkapna didok disi songonon. Ay manang sian hajahudio dongan manang sian hasipelebiguon dang mahuai. Ikon na tinopanay baru do. Ima rupani selengkapna didok di ayat 15. Huroha ditikii masa dope nama siasangan bahkan mungkin nama silesengan saling mengejek ala sosarupa halakan dohot ibana. Isarana gabe dilesengi halak jahudi ma nasu jahudi i. Dilesengi akana marsuna ma naso marsunati. Dirajumi akka halak jahudi na marsunati ma dirina hirana tumibbo nasida sian akka naso marsunati jala nasai didokma naso marsunati si pilibigu. Sialani i gabe memuji diri manasida di dok rupani gabe bermegah ate gabe berbegah manasida sialani i imana gabe konteks na taida di bagasan turpukon hama kadongan ra dak pajoluhui ba madog nuaing sasitong na pangalaho si songonon manganang pangalaho si songoni manguludupi sahatu partikiat taon. Setuju manang nasu setuju hita rupani manguludupi. Isarana gabi sadake banggado di dok rohani sasahalak ala marasing statusna, marasing sukuna, marasing agamana, marasing warna kulitna, dohot marasing rumang ni pamatangna sianak kadonganna. Halubir doi dirajumi. Jala gabi sada alat pembanding parasingan ni ibanai tuak kadonganna na berbeda sian ibanai. Nau parahna gabi dirajumi tumibu ibana siad dongan nai alani i. Lebih layak ibana di dok rohana siad dongan nai.
Unak pula daw-daw ati. Akadongat na marugamo silumom majorupa ni contohna. Dasay di kafir-kafir hodo hita sahatu tikyon. Hapi taboto do lapatan ni kafir kan. Kapiri dus may doho na somarugamo. Hape jelas do adong ugamota. Jelas salah satu agama resmi di Indonesia doi. Jala mololau hita tu konteks dunia, agama terbesar di dunia duda agama Kristen ate. Alai say dianggap do hita daba na somarugamo. Na uparahna alani keunggulan ni agama nai dirajumi gabe say hira holan halaki nama dirajumi na puna surgui. Jadi nga dikaplingi halaki surgui. Tangarong berihita. Tapi gido di padok nasida saburju-burjuta molo tetap dohita Kristen dang masuk kita tu surgu. Ima mangihuton versi nasida. Sebaliknya sajahat-jahat na nasida tetap do nasida masuk surga. Buasa ala silum nasida. Jadi dak songon nata tu sirupa ni ise tu surga, ise tu naroko. Anggo nasida pokok na ikut silum do. Jala yakin mahita adong do na terprovokasi. Ala ni. Sian pangatusioni gabihira nasida ma na manutuhot surgo manangdang. Gabi sahira nasida ma na manutuhot tu surgo te. Sasahalaki rupane. Kamolo songoni nunga gabi si gabi sudi. Jala molo ido pemahaman secara tidak langsung nunga be dilangkahi. Ngadi patujulu be dijuluani wewenang ni Tuhani. Jala umma na terus memicu perpecahan doh takka gesekan-gesekan di tonga-tonga ni masyarakat. Imajo molo maredo punaka parugamo na asing ate. Hita rupa ni maredo punaka parugamo na asingi. Alen nang lupa hita. Ay sesama hita pe, sesama halak Kriste pe olo do pe masilesengan, doh masiasangan. Mangarajumi dirina ubadiaan jala dumingga siadongan na holan alani na makasubak ko makana tertentu misalna ate. Antara sial langgota do na sosial langgota. Daksay do pe perdebata sahatu tikyon. Antara si pake ulos do na somarulos. Antara ni parisap do na somarisap. Si pata gabi maus do di pamate parisapi. Asa masuk kita di pamate majo parisap. Gabi din na hape na madok di pamate majo akka sigaret nabi. Ido maksudnya niya. Ong gabi maus di pamate parisapi. Hape nunga di dok Tuhan Yesus dak si panganon manang si inumon na masuk tu pamangan na mga ramuni jolmay. Alay na haruar siyan pamanganido na mabahir ramun. Suci kudus tidaknya seseorang tidak tergantung kepada apa yang dia makan dan ia minum. Juga tidak tergantung kepada apa yang ia kenakan. Napinakke nate. Haram atau halal hidup seseorang tidak ditentukan oleh makanan atau minuman. Unang lupa hitate. Disurgui haduan sogabe di papulik sial langgota. Doho na sosial langgota. Tanga dong disi pemisahan nate. Tanga dong di danggabe di papuli rupane. Di somma sial langgota. Di beri bama. Na somanga langgota ini danga dong. Danga dong disi pemisahan. Di paduo mudu sudi. Jala danga dong disi. Akka halak bata isomma. Halak Cina iberi bama ini danga dong. Hamuak kadongan. Hurang lubi songoni manuaing aka perdebata di Huria na di Galatiai. Holan alani aka ruhu perduru gabe masa aka persalisian. Ditiki ima di do Apostel Paulus sebab bersunat atau tidak bersunat tidak ada artinya. Tetapi menjadi ciptaan baru itulah yang ada artinya. Ido di do di Ayat 5. Manang sian haja hudio dongan, manang sian hasi pilibiguon, dang mahuay. Imolo tapahebang rupani, manang sian halak batak dongan, manang sian halak Cina, dang mahuay. Manang sian suku Dayak dongan, manang sian suku Jawa, dang mahuay. Narumikot jalana adong artina ima,
ikon natino panai baru do menjadi ciptaan baru. Jadi dangadong bedi sirupani pemisahan manangah kaparasingan sada nama status ta natino panai baru. Molo di sada Korin pitu ay 10 sia lam takas didok disi dang arga parsunaton nang bakkohian na mangaraduti pati ni debata ido. Sebab bersunat atau tidak bersunat tidak penting. Yang penting ialah mentaati hukum-hukum Allah. Alai sutung gabe dipahami rupa ni gabe mengabaikan aka aturan-aturan najulu. Osonari ala nunga statusna gabe aka natino panai baru di bagasan Yesus. Jadi sutung adong berupa ni napa asing asikon alanya karuhu-ruhu perduru nak keninga. Lausom masada nama cai argasia trupuko di hita dak persoalan isi hita aha latar belakang ta. Narumikot jala pastikan nunga natino panai baru ho. Apakah engkau sudah ciptaan baru? Manang hok dope natino panalilingi manang ciptaan lama. Hama kadongan molo adong natino panai baru berarti adong natino panalilingate. Suku-suku ta atar songo dia mahuroha rumang nijol ma natino panai baru. Jadi molo ta bereng nak diturpuki adong malima rupani nabui ta putih siani jala ta pahembang na perjulu anggo jol manatino panai baruon dang nagati kulit ate manang gati sisik serta bisa ngunuluki daw hok dohita anggo sian fisik dang gabe berubah warna kulit ia soi gabe berubah mata na gabe mata biru ia soi gabe berubah mudar na gabe darah biru daw hok dohita si naujui. Holani tutu pangalahona, cara berpikirna, cara pandangna, cara bertindakna, pakatayonna, dohot akaruhu perbagasan nasingi. Akaido na berubah, ido na mubah. Imana perjulu. Natino panay baruon, pati ni debatado na say diraduti. Songon nataro nakid di sada Korin, pitu ayat 10 siyai. Dang lalap ibana, mangaraduti, pati ni portibion, dohot akaruhu ni portibion. Iman apa dua kon. Jadi natino panay barui pati ni debatado say diraduti. Napatuluhon natino panay baru dang lalap holan na mamikiri doho manarihon na ditanoon. Akan na digijangima parrohaho kamu unang ma akan na ditanoon. Daido didok di Kolose 2 ayat 2. Jala molo tapi jam istilahnya kadongat tahun. Molo akan natino panay barui kibla na tugijang doho tujulu. Dakolan na tupudi doho masa lalu. Tugijang kibla na. Napaupaton natino panay barui dang sibuk jala habis tikina holan mamikiri ruhu-ruhu parduru pardagingon. Gabi lupa manarihon ruhut parbagasoni. Tampilan bisa oke ate. Dang gabi ta abayhon rupani penampilan. Alay unang lupa isina. Unang songon manggayate. Bagak idaw siya duru. Hape di bagasan nakagilok. Budang nauli. Anggo di rupa. Alay boha. Uli do pangalahona. Nga baga Dr. Muse. Kanod do na niluluan niya kaduli-duli. Ay songo dia do harwa. Lomoni rohamin na. Dokter petaho asal mabagakin na bangay sibisudi. Na panilmahon natino panay barui dang lalap holan na mamuji diri gabi lupa mamuji Tuhan ate. Daido na di ayat 10 pati unang mamuji diri alai mamuji Tuhan silang ni Kristusima di parangguton. Puji diri hama mago, puji Tuhan, haleluya. Akahalak na say holan na mamuji diri cenderung doi holan na anggo-anggoon. Anggo-au. Ho manganggo ho ate. Muloswau ninna musero pani. Akai madeba tadda ni halak naung tinopanay baru. Mungkin narong dope ciri-ciri na asing. Atong say tapatuduhom madirita pabua naung tinopanay baru hita. Amen martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami say paurat tomay
asa di perbihok katami, perbuina dingkan perbuina tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami Tuhan. Amin.